Di informasi pertama, 2 rumah dan belasan bangunan lumbung di Tanah Toraja, Sulawesi Selatan rusak dan roboh diterjang angin kencang. Ya, angin juga menumbangkan pohon hingga menutup akses jalan. Angin kencang yang menerjang bangunan lumbung warga di Tongkonan Karatuan, Kecamatan Sanggala Utara, Tanah Toraja, Sulawesi Selatan terekam kamera warga. 15 bangunan lumbung dilaporkan roboh akibat bencana angin kencang yang terjadi Minggu petang. Angin kencang juga membuat 2 unit rumah rusak dan beberapa lainnya tertimpa pohon tumbang. Pohon tumbang juga menutup akses jalan. Warga berharap pemerintah segera memberikan bantuan untuk membersihkan jalan.